Mthethisi, hey, uko What? Hey, About the man. pirate yashaya manje. Ishaya umuntu ayothenga ibobothe. Hey, not everything is about pirates, man. Nemagame ema cash stand. Asikalibali thina kude liqanzayile ngento 6 not. Ah, ipirate kashaya 6 mthonishwa. You is everywhere to be found nowhere. Bathi nowhere to be found. Asongiyekele ngiyakhinika. Kodoko. Hey, ngithenge nayo robot nayo bathi lisitha mntwana ke esikoleni bathi ngeke aphinde afeyile litambhalisa ama homework limfundise yonke into. Oh, limpholisa kanjani? Liyakhuluma. Ikhulumise phela sive Hey, ngisafuna kuva lokho phela, angisimani phela, man. Ya ngicabanga selight. Liyaqwabita ngisonga Oh, ya yaqwabisa. Ya, naliqwabita selight. No, iyaqwabisa. Hello Pipi. Hello Pipi. Oh, what thing pipi? Hayi Pipi man, Pipi. Oh, pipi. Pipi, hello pipi. Bathi igama lakho lasitalishintsha nasesifuna. Hello Pipi. Ivule phela, lo iyaqwabisa. Hey man. Hello Pipi. Hello. How can I be at your service? Nayo ke uyakhuluma. My primary duties to serve you. Uyakhuluma tata. Ibude ukuthi iChiefs iyokora nini 6 goals. Hey wena, ngithe lokhu sitha mntwana, kungenaphi lo? Uyabona akuxosha phela uyangiphazamisa ngiyayisetha phela into yenu. Pipi, count 1 to 5. Counting. 1, 2, 3, 4, Yeah, 5. asho mina ngingaphinda fail mfanami. Khuluma ilinge nawo, khuluma. Oh, pipi. Oh, tachi gwai gwai. Hey, simele tinto tingaka nje kwaqhama khona lokho man. Oh, akuthi nomntwana yakho ufuna yazi ukuthi ikuphi gwai gwai yayo. Hayi man, hayi man. Sorry, I do not understand. Can you please repeat that? Weva ukuthi uyayidida lento man. Oh, bama benilinga doda. Ikuyi ibhuku yayo phela sikhona ukufunda ukuthi yazi ini, ayazi ini. Hey man, ngathi lingalapha egalashi bukele lalela ngiyabuya ke. Ngicela ukuthi uliphathe kahle ngisakubuka lelibhulayo lapha. Hola. Hey, pipi. Hey, pipi. Hello. Hey, say futek. Futsek. Oh. Hey, pipi. Hello. Say yaza leyo. Name's Leo. Ay dog. Dog. Pipi. Hello. Twerk. Twerk. Twerk, pipi. Twerk, pipi. Twerk, pipi. Twerk, pipi. Twerk. Yeah, wena simela. Twerk, Ngitshela Pipi. Nkosi yami ngoba ngithile le robot leli lokufundisa mntwana amabhuku man. Kanti uyakhula yini Oh, wena? man nakuxolisa mngane wami. Hayi man, ngikukhuthile man. Angathweka 15 minutes toqabana mina. Oh, ma Hamba la. Na ma. Hamba muke man, uyoblood muke. Oh, zozo ngicela ukene hamba ke. Ngisho hamba man. Ngiyahamba, man. ngiyahamba. Utshelile ngasendule yethi ethi ABC kuphela man. Uyakwazi nokuthweka ikhonjo yiwani. Ifundisa nguwe mhlengfu lena. man. Hayi, ikhohlakele vele. Uthenga into yokukhohlakala la. Hamba man, hamba man, ungaphinde ubuye la, you stupid man. Bani hamba vele. Hey, nawe pipi nawe ukhohlakele man. Ya vele. Uthungiselana lapha. Yo. Angathweka 15 ngokuqima nawe. Ngitshela ngemandi emvula. Twerk, pipi. Yey, boshaka. Yey. Wena simelelo yini nje umuntu wena. Yosathana. Wena ngiyakuqima wena. Ufika nje ilanga lokuqala uyadunusa wena. Ngiyaqima.